Sayğılı cemaat! Bugün, ebet, mayısnıñ on sekizi degil, amma bu künni añmaq içün biz bunda toplandıq. O vaqıtleri bilemiz, on yedisinden on sekizine gecede saat dörtte bizim milletimizni bütün qartlardan başlayıp yaşlarğa qadar er kesni avtomat vasıtasınen Quvdılar doğğan yerimizden yol boyu ve bir qaç sürgünden bir qaç yıl ötken soñ milletimizniñ yarısı keçindi. Milletniñ yarısı şu vaqialar öldürdi. İşte, bir şeyge baqmadan biz buna qayttıq, em yaş, em qart, aramızda em bu vaqialarnıñ eñ, em. Şaatları bar, em de olarnıñ torunları ve torunlarınıñ oğul balaları da bar. Şimdi biz böyle tüşündik, epimiz inşallah kelermiz mayısnıñ on sekizine, lâkin ondan ögünde bir de bir yaşlarnıñ diqqatını bu vaqialarğa nasıl etip celp etmek mümkün, bir de bir meraqlı areket olsun dep. Meraqlı bir şey olsun dep, beraberlikte yaşlar toplansınlar ve öz keçmişlerini, sürgünlikke oğrağan, daa sağ olğan doğmuşlarını añsın, hatire borcunı bersin. İşte, bunıñ içün biz er kesni bunda davet ettik. Sağ oluñız! Er kes kelgen sağ olsun! Kelip olamağan, amma niyetlengen de sağ olsun. İnşalla, çoq laf aytmayıp, qısqa sözlerni berip başta ihtiyarlarımızğa, soñra maarifçi temsilcilerine başlayıq. Bizim toplanğanımız sebep ne? Bir areket. O areket nedir? Mına köresiñiz, biz koridor pamyati kibi şey, hatire odası kibi şey yaptıq. Yani bu dört stend arasına kirip, endi öz fikirlerine, sürgünlikke bağlı fikirlerge dalacaqsıñız. Ögüñizde beyaz bez bar. Ne yapacaqsıñız, beyaz bez üstüne sürgünlikke oğrağan qartanay, qartbabaylarıñ, bütün doğmuşlarıñ, qaysı birlerini bilseñiz, adlarını yazacaqsıñız. Büyük ariflernen. Arañızda qardaşlar olsa, yani aynı adamlar esiñizde olsa, tekrar etiñiz, bir şeyler olmaz. Başta dua içün, keçmişlerniñ ruhlarına dua içün ve laflar içün ihtiyarlarımızğa söz beremiz. Başlayıq Qarasuvbazar şeer imamı lafından, sözünden, Cefer ağadan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselâtu vesselâmu alâ Resûlina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ irâde şey'en yekûle lehu kun feyekûn. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şey'in ve ileyhi turcaûn. Sadakallâhul azîm. Yaşlar, qartlar, biz bu yerge hatıra tahtasınıñ qatına toplandıq. Biz, bizler bu ne sürgünlikni, Vetandan quvulğanını bizler kördik. Endi körmesek de, o vaqıtta bala edik biz işte, bala edik, amma daa bir yaşına kelmegen biz bala bu facialarnı kördik. Çoqça yaşlar kelgen bolsa yahşı bolar edi, olar da diñler ediler. Ana-babalarımıznıñ aytqanına köre, bizlerni eşelonlarğa toldurıp, tovarnıy vagonlarğa toldurıp, sıq etip qoyıp, yerleştirip, yatmağa çareleri bolmağan, ayaq üstünde oturıp ketkenler. Oturıp ketip, ana şu yolda bir ay, bir ay devamında yürgenler. Bir ay devamında. Onda urba yuvmaq yoq, kir yuvmaq yoq, aş pişirip de aşamağın çaresi yoq. Öyle qıyınlıqlar körgen. Babam, anam aytıp berse, men cılay edim. Bitler, dey, mınaday çıbıraydı, dey, üstlerinden, dey, mınaday, bu yaqqa, bu yaqqa. Bizden haberimiz yoq şunlarnı. Ne o bit, şimdi aytıñız maña, balalar, ne o bit? Sizlerniñ haberiñiz yoq. Haberiñiz olmağanı da yahşı. Lâkin o bit adamnı aşay. Qurt işte. Vşi, qazaqça aytqanda. A, e? Kişini talaydı. O nemelerni içiñde, teniñde, meniñde, rubaşkañda yürip, olar adamlarnı talap aşap bitire. O, o yerde öksüz neme balalar, yaş balalar, qartlar, hastalar. O vagonnıñ içinde sıcaq, mayıs ayı, sıcaq vaqıtta o yaqta tap Qazaqstan, Özbekistan çöllerini ötip barıp yerleşkenler, Ural dağlarında yerleşkenler. Bu sizler, sizler bundan haberiñiz yoq böyle şeyden. Lâkin mına bu qartlar sağ ekende olardan eşitip alsañız, sizge hatıra olaraq qalar. Bu künlerni bizler körmeyik, inşallah. Sizler de körmeñiz başa qaytıp. Ana o qıyıncılıqlarnı insanlarımız, qartlarımız, yaşlarımız degende keçirdik. Sizler bahtlı ömürler yaşaysızlar, balalar. O vaqıtte bir yaqqa çıqıp ketmeniñ çaresi yoq. Abarıp tökti bir kolhozğa, bir nemege, köyge, ana köyde çalışacaqsıñ, aşaycaqsıñ, yaşaycaqsıñ o yerde. Pay, o vaqıtte payok degen şey bar edi. Payok degen şey, bir kesek ötmek bereler, nemede barıp oçurtqa turasıñ, nevbetke. Nevbetke turğan vaqıtta ana o divarlarnıñ, oqalay, oqalay divarlarnıñ bir-birine Divar oyulıp kete eken mınaday. Oyulıp ketip, neme ete eken, şu adamlar bir tilim ötmekke bir payok bere eken de, can başına bir, bir tilim ötmekten bere ekenler o vaqıtta. Ana, sabınday ötmek, böyle beyaz ötmek degen şey yoq. Arpa unı da tügül, arış unından pişirilgen ötmekler. Ana, öyle allarnı kördi bizim milletimiz. İçine atlısı da qarıştıra ediler ötmekni. E, öyle şey, qum da qaştıra ediler. İçleri ağırıp, iç hastalığından ölip ketken insanlar çoq oldı. Hastalarımız, olarnı qaramağa kişiler bulmadı. İnsanlar ölgende olarnı kömmege bile taqatları bulmadı. Şakallar başqa bir çöllerde, Sırdarya çöllerinde abarıp tökkenlerin, o yerde şakallar köp eken. Tek tiynim etip qamış yapa ekenler, artına kelip şakallar aşay eken. Ana öyle allarğa tüşti balalar, bizim halqımız. Şimdi, şimdi ebet aytmaq qolay, halqımız yahşı yaşay, halqımız bay yaşay, lâkin mabetlik coyuldı. Evelde öyle eken, insanlar mabet edi bir-birinen, yaşay ediler, bir-birine barıp coqlay ediler, hastanı coqlay ediler, qartlarnıñ qolunı öpe ediler. Lâkin bu allar, bu adetlerimiz coyulıp ketti. Şimdi qatından Yaş öteyatqan vaqıtında sen toqtap turasıñ, o yaş seniñ aldıñdan cuvurıp ötip kete. Selâm yoq, seba yoq. Biz o vaqıtta biz de yaş, yaş oldıq, biz de kiçkene boldıq. Amma nemede körsek, bir insannı körsek, ötip keteyatqan, qart keleyatqan bolsa, ayırdı ketken bolsa, toqtay edik şartta. Atımızdan ötip kete ediler, selâm aleyküm dep selâm bere edik. Özbek bolsun, tatar bolsun, episine. Lâkin bizde endi böyle şeyler coyulıp ketti, balalar. Lâkin amma sizlerniñ aqlıñızda qalsa böyle şeyler iç bolmasa yahşı olur edi. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu'llezî lâ ilâhe illâ huvel hayyul kayyum lâ te'huzuhu sinetun ve lâ nevm. Lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ bi'iznih. Ya'lemu mâ beyne eydîhim ve mâ halfehum. Ve lâ yuhitûne bi şey'in min ilmihi illâ bimâ şâ'a, vesi'a kürsiyühü semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Allah qazalardan, belâlardan, şaytan şerrinden, duşman şerrinden qorusun, qorçalasın cümlemizni. Allah Teala böyle facia künlerni bizlerge körgizmesin. Bahtlı olıp, bala-çağalarımız, torbalarımız, hayır-quvançlarını köreyik, ya Rabbim. Mına mında şimdi bizlerden de qart kişi, insan bu facialarnı körgen adam, azğana bir Yani onda, onda yaşadıq. Oralı çoq yaşadıq. Zorluqlar çoq kördik. Oçurta çoq durdıq. 300 gramm jvense bere edi ötmek. 700 gramm çalışqan adama bere edi. Bir sutka. Bir sutka. Saba saat altıda turıp, olçuta çapa edik, şu payok almaya. Payok barıp alsañ, güzel tutmasañ qolundan kartoçkanı çekip al ediler şakallar. Öyle soyları da bar edi. Öyle şeyler çoq kördik balalar, çoq horluqlar kördik. Yani. Allah ketirmesin. Allah bu künleri körsetmesin kimseye. Şimdi, ürmetli cemaat, bu kişilerniñ aytqanı top-doğru, yetişmeyüvçilik. 99 prosentten bir prosentini ayttılar. 99 prosenti qaldı. Alla bir kimsege körsetmesin. Men çin köñülden bu Asanğa, nege, qardaş, ne, yardımcısına teşekkürler bildirem. Bu teşkil, bunı teşkil etip, bizim toplap bu yerde bir-eki ağız bizlerden laf eşitmege nasip etken eken, barabar olıp, episiñizden Alla razı olsun, bizlerden de. Mana, qarañız, ayaqta da küç qalmay, közlerde de nur qalmay. Bizler şunday şeylerni ötkizdik başımızdan. Alla keçirsin. Bir yerden sürgün olğan vaqıtta men bombanıñ astında qaldım, duvarnıñ tübünde. Bir kimse yoq, yatam. Endi men oçurtnı aytmayım. Meni kim alıp ketti, kim alıp ketmedi, biz Özbekistanğa sürgün oldıq, yol boyu. Ketemiz, ketemiz, Qazaqistan, Özbekistanğa barıp tüştik. Barıp tüştik amma, ne toban tapalasıñ, tübüñe töşemege bir şey yoq. Bir malhananıñ içine kirdik, ağa-qardaşlar, bir-birimizniñ, ana, tovuq nasıl qanatınıñ tübüne basıp otursa, biz de şuaymız. Aqşam da bir şey, aşamağa aş yoq, suv yoq yol boyu. Mına qarañız, men aytayım, Özbekistanğa bardıq. Endi biz, endi men dört yaşarım. Bir şey yoq. Balabanlar barıp teren o yaq bu yaqtan qaçtırıp bir şeyler tapa. Ya meni balaban, manı baqacaq kişilerimiz özlerini baqsın, meni baqsın. Küncara da tapalmadıq aşamağa, küncara. Etmek ne ekenini bilmedik. Küncaranı bilmiyor, o şulha, şulha dep. Şulha da ana endi preslengen ki, belkim ana-babalar, birev qartanalar aytqandır, eşitkenler bardır. Men lafımnıñ qısqası şu, qarañız, bizler ne künler kördik, Alla körsetmesin, qaytıp kelmesin o künler. Özbekistanda pamuq çüpüresi aş oldı bizge. Ayaqlar yürmey. Quvet yoq. Kemikmen teri, bir de canımız. Bile yazılmış bizni yazımız. Dualar yapqanda bizim de añıñız, degenler. Alla rahmet eylesin bu dünyadan keçkenlerni. Olardan qalğan adamlarğa küç-quvat, bahtı-saadet, küç içinde yaş, yahşı künlermen yaşap devam etsin. Sizlerge muvafaqiyet. Kelecegiñiz episi parlaq bolsun. Sağ oluñız, bar oluñız. Tutqan işleriñizni Alla qolayın, yoruğın bersin. Leniye apte, siz de bir şey aytıñ. Leniye apte, bir şey aytıñ siz de. Cafer ağa bolsa rahmetli aytar edi, çaynik köterip çıqıp. E, o aytır edi ğarip. Ebet, men de altı yaşına bala edim çıqqan vaqtımızde. Qaçan soldat keldi da, qartanam hasta yatar edi, babamı qaç kün evel alıp kittiler. Poyezd içine kitkenlerimiz aqlıma, nasıl oquğan vaqıtte sorayım, ana, ne yırlay bular, der ekenim da, anam dey, yırlamaylar, balam, paromdan keçemiz, batma, batırmasınlar dep oquylar dua, dep dua oquy. O vaqıtta o eki tepede de qoyulğan ne bar edi da, onıñ tepesine de balalar, Mına, başımın aşıramı, biz tibinde bala, altı yaşında bala, tepeden tahta tüşip, balalar yıqılıp, mına, şıram başıma, cenkiñ şıramı. Anda bardıq, qarbam alıp qaldılar hasta. Anam sabasına barıp baqayım, bolnitsaya dese, ne ölüsi, ne tirisini taptı. O şeyler işte közüm ögüne. Alla balamıza, çağamıza, torunlarımızdan torunlarımıza körsetmesin endi öyle şeyler. Kene bir şey aytayım, balalar, biz sürgünlikke barğan vaqtında anda tüşkende bağçamız yoq, üyümiz yoq, bağımız yoq. Başqa endi birevi tutsa biz Mustafa dep qıçıray, tez-tez yibere ediler. Bir dene mına adı ne, ne yaptı o kişi degen. Doğru, öyle adamlar olğan. Men özüm mına balağa Uralğa tüşkende evel men Uralğa tüştim, men onı detdomda olğanım, tikaran yaslida olğanım aqılımda bar. Bizim Uralda beyaz neme pite, beyaz ötmek, süt bere ediler, gematogen şokolad, Vaqtıñız bar eken. Onı bere ediler. Men senen aqıllı bağlı bolğan soñ aytaydım, biz orus qatınlarnıñ balasımız, neçün bizni onday etip baqa eken dep. Qartbabamız, qartanamız ananda keçindi. Soñ tizemizge haber keldi Özbekistanğa, olar mında tüştiler, dayı, tizeler. Mına anañ, babañ keçindi, Enver, Venera, kelip alıp keteceksiñ. Ondan soñ kelip, o da mında komsomol eken, til bilgen, yol bilgen apay eken, barıp bizni alıp keldi. Özbekistanda 47-nci yılda keldik. Ne tatarca bilemiz, ne özbekçe, başladıq başqadan. I vot seyças imeyem to, çto imeyem. Tatarmı, rusmı, biz endi özümiz qarışıq edik. A, soñ başladı yarım pitege yaşap bir künge. Onda yeterli edi detdomda. Şu qadar bizim körgenimiz endi. Sayğılı cemaat, añladıq biz ya, şimdi da eşittik, kene eşittik, epimiz bilemiz, nelerni milletimiz kördi. İşte, milletimizniñ gelecegi bar, yaşlara bağlı, bizlerge, sizlerge bağlı. Şimdi ise yaşlılar içün öz ayatını bergen, ğayret köstergen, çalışqan kişilerge söz bermege isteyim. Maarifçi birleşmesiniñ temsilcisine, Vade ocamızğa, yani Maarifçi bütün qırımtatar til ocalarınıñ, edebiyat ocalarınıñ birleşmesi ve episi bütünley qırımtatar ğayesine qoltutqan ocalarnıñ birleşmesi. Buyurıñız, ocam. Tutqan ağam bir qabırğadan ekinci qabırğağa aylana da sesi-soluğı çıqmay. Soñra açlıqtan öle. Emcem bir oğlu öle. Köpmege adam yoq edi, dey. Bu emcemni on eki yaşında büyük oğlu, meni ağamnı da, özüniñ qardaşını da, on eki yaşında oğlan barıp köme de, olarnıñ kömülerini de mına ölülerini bu kişiler aytqanlarını şakallar qaçtırıp keteler. Meni anam ölgencek aytıp keldi, o qadar yalvarğanlar, bitalarım aytıp keldi, seni ağañı biz barıp alacaq edik, yavur soldatlar aldırtmadı, dedi. Epiñiz bir yerge baracaqsız, anda körüşirsiz, dedi. Anam ayta edi, yol boyu poyezd qayda toqtasa, tüşip poyezd boyu çapqan, balam, balam qaysı vagonda eken meni balam, dep. Şayet eger meni de ağam sağ olğan bolsa, şimdi 73 yaşında olacaq edi. Men şonı adını yazmaq isteyim. Ne dep yazayım? Biz közümiz aldında gevdelenip tura. Bizge bunday aytqanları lafnı başlasa boldı, soñunace biz onı devam ettiremiz. Pek ağır Sayğılı cemaat, çünki bu künler yağmur yaqınlaşa, öylese eki adam kirip devam edelim. Babam adı i ağam adı, vse, da? Olur, başqalarını hatır, kimni hatırlasañız, 100 adam hatırlasañız yazıñız. Köpleri Buyurıñız. uymay. Mana bu sizler gazetten oquysız, mana bu gazetten. Büyük ariflernen. Yerine acımay. Aşağıdan keteyim ya da Yazıñız, buyurıñız. Şimdi adamlar bazıları, bazıları cümlesi coyup ketti. Eki adam yazdılar. Ekisi şu Qurğan rayonında ölgenler açlıqtan eki oğlan. Нет, которые были депортированы. А вообще как это? Это которые депортированы. Которые умерли, не которые умерли в депортации, да? А депортированы в Сибирь. Mına ketken, mına ketken Всё, episi. anladım. Всё, doğru. Alo. Alo. Aleyküm selâm. Yoq, şeerçile, şeerçile. A, mına, deportatsiya nesi ola da, mında şi yazamız. Еще раз мне это скажи. Что теперь мне сделать? Смотались?